Ярапи ылтӑн арча тӗпӗнче, тӑванӑмӑрсен сӑмахӗ ӗмӗр чӗре хӗмӗнче. Сад илемне хӗрлӗ панулмие кӳртсессӗн кӑларӑмӑн илемне сирӗн ҫырусем кӗртеҫҫӗ. Апла пӗрремӗш салампа паллашар. Шурӑ акӑш тӗкӗ евӗр ҫемҫе кӑмӑлпа сывлӑх сунатпӑр пурне те, ытарайми те хаклӑ ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑма кӑмӑллакансем. Чи пысӑк пуянлӑх ҫемье, чи хаклӑ тупра сывлӑх, чи ӑшӑ вырӑн тӑван кил. Чи ҫутӑ телей кашни саманта юратнӑ ҫынсемпе пайлани, чи кӑмӑллӑ вӑхӑт юратнӑ ҫын саламне йышӑнни. Ҫак самантра Етӗрне районӗнчи Пӑчанар ялӗнчи ҫут тӗнчене килнӗ, халӗ Мӑн Шӗмӗрте пурӑнакан Юлия Петровна Петровӑна саламласа шӑрҫаланӑ ҫырӑва кӑмӑлтан халлатпӑр. Сан паян ҫуралнӑ кун, саншӑн вӑл чи паллӑ кун. Кӗрекӳнте лараҫҫӗ хӑнусем, сана калаҫҫӗ ӑшӑ сӑмахсем. Пирӗн юратнӑ анне Юлия Петровна Петрова паян хӑйӗн ҫуралнӑ кунне паллӑ тӑвать. Вӑл 1939 ҫулхи юпа уйӑхӗн ҫиччӗмӗшӗнче ҫут тӗнчене килнӗ. Юратнӑ аннеҫӗм, сана чӗререн тухакан чи ӑшӑ та ҫепӗҫ сӑмахсем ҫеҫ парнелетпӗр. Ҫав тери хытӑ юратнине пӗлтеретпӗр. Леонид Ионович аттемӗре ҫамрӑклӑхра хӑй шӑпине алран вӗҫертменшӗн тав тӑватпӑр. Вӗсем пӗр-пӗрне ӑнланса, юратса, хисеплесе пурӑнса туслӑ та ҫирӗп ҫемьере икӗ ывӑлпа пӗр хӗр ӳстерсе ура ҫине тӑратса пурнӑҫ ҫулӗ ҫине кӑларнӑ. Шел те, атте паянхи кунччен пурӑнса ҫитеймерӗ, вӑхӑтсӑр пурнӑҫран уйрӑлса кайрӗ. Ҫак суран ӗмӗрне те тӳрленеймӗ. Пирӗн анне ачаранах ӗҫе юратса ӳснӗ. Чукун ҫул ҫинче ырми-канми тӑрӑшнӑ. Ялти хуҫалӑхра фермӑра та вӑй хунӑ, халӑх валли ҫӑкӑр та пӗҫернӗ. Тен, ҫавӑнпа та пулӗ, тивӗҫлӗ канура пулсан та паянхи кун та ӗҫсӗр лараймасть. Ҫуллахи вӑхӑтра пахча тулли улма-ҫырла ҫитӗнтерет. Хӗллехи вӑхӑтра ӗҫ сахаллансан алӑ ӗҫӗпе аппаланать. Хакланеҫҫӗ. Эпир сана пуриншӗн те тав тӑватпӑр. Санӑн умра пуҫӑма тайса каҫару ыйтатпӑр. Эсӗ пирӗн шӑпари чи пӗлтерӗшлӗ, ырӑ, хаклӑ, ҫывӑх, юратнӑ, таса, кирлӗ ҫын. Эсӗ пирӗн пурнӑҫ тыткӑчи, эсӗ пирӗн кил ӑшши. Эсӗ пӗҫернӗ тин кӑна кӑмакаран тухнӑ кукӑль шӑрши пире инҫетрен тӑван киле йыхӑрать. Тӑван кил ӑшши пурнӑҫри йывӑрлӑхсене ҫӗнтерсе пыма вӑй-хӑват парать. Пирӗн ҫывӑх та шанчӑклӑ, хаклӑ та юратнӑ ҫыннӑмӑр. Сывлӑху чӑваш юманӗ пек ҫирӗп, ӗмӗрӳ сурпан пек вӑрӑм. Утас ҫулу тумхахсӑр пултӑр. Тӗпсӗр тинӗс пек вӑй-хӑватлӑ, ҫурхи вӑрман пек ҫулсерен тӗреклӗ те тӑвансемпе хунавлӑ пул. Нихӑҫан та чун илемлӗхӗпе ӑшшине, чун пуянлӑхне ан ҫухат. Яланхи пекех ырӑ чунлӑ пулма сӗнетпӗр. Сана юратса салам яраканӗсем икӗ ывӑлӗ, Владимирпа Александр, хӗрӗ Рита, мӑнукӗсем, мӗнпур тӑванӗсем. Ытамсерен ырлӑх, пусӑмсерен пурлӑх сунса илемлӗ юрӑ парнелетпӗр. Анне пек никам та ӑнланман, анне пек никам та ятламан, пурнӑҫ тутине те вӗрентмен, пуҫӑмран шӑлса та шеллемен, пурнӑҫ тутине те вӗрентмен, пуҫӑмран шӑлса та шеллемен. Юратан аннене чӗре чух хаклӑрана пурӑннӑ чух пулӑшар аннене вӑйсӑр чух ӑнланар ӑна йывӑр чух юратӑр аннене чӗре чух Хаклӑрана пурӑннӑ чух пулӑшар аннене вӑйсӑр чух ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Анне пек никам та кӗтеймест, сывлӑха йӗрки ыйтса пӗлмест. Ӑсатма тухсан капка умне такӑр ҫул пиллет пире анне. Ӑсатма тухсан капка умне такӑр ҫул пиллет пире анне. Юратӑр аннене чӗре чух. Тухаҫҫӗ пулӑшма, ҫутӑ сӑнарне асра тытса, чӗрере пурнасчӗ упраса. Ҫутӑ сӑнарне асра тытса, чӗрере пурнасчӗ упраса. Юратӑр аннене чӗре чух, хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланар ӑна йывӑр чух, юратӑр аннене чӗре чух, хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланар ӑна йывӑр чух. Юратӑр аннене чӗре чух, хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланар ӑна йывӑр чух, ӑнланар ӑна йывӑр чух. Атте-аннен пил сӑмахӗ вутра та ҫунмасть, шывра та путмасть. Вӗсем панӑ ырлӑха эпир нихӑҫан та тавӑрса пӗтереймӗпӗр. Ҫапах та вӗсене савӑнтарма, ырӑ самантсем парнелеме пултаратпӑр эпир. Чунри ӑшӑлӑха шеллемесӗр Канаш тӑрӑхне, Асхва ялне васкатпӑр. Ҫак кунсенче пирӗн юратнӑ та хаклӑ мӑшӑр, анне Зоя Никаноровна Алексеева ҫуралнӑ кунне паллӑ тӑвать. Ҫак телейлӗ уявпа хисеп туса ӑшшӑн саламлатпӑр. Ҫуркуннехи пек ҫӗкленӳллӗ кӑмӑл-туйӑм, чӑваш юманӗ пек ҫирӗп сывлӑх, анлӑ Атӑл шывӗ пек иксӗлми телей, вӑрӑм кун-ҫул, ытам тулли савӑнӑҫ сунатпӑр. Ирсерен таса та ӑшӑ хӗвеле кӗтсе илме, шӑнкӑр-шӑнкӑр шыв юххине итлеме, янкӑр тӳпепе киленме тата нумай-нумай ҫул пурӑнма вӑй-халу ҫӑлкуҫ пек тапса тӑтӑр. Пирӗн анне Зоя Никаноровна ҫав тери хастар, вашават та ырӑ кӑмӑллӑ ҫын. Кирек епле ӗҫе те ӑста пурнӑҫлать, пуринпе те кӑмӑллӑн калаҫать. Ял хуҫалӑхӗнче вӑл 43 ҫул тӑрӑшнӑ. Халӗ те пӗр самант та пушӑ лармасть. Ӗҫе тӗплӗ те яваплӑха туйса пурнӑҫлать, пуҫланӑ ӗҫе яланах вӗҫне ҫитиччен ҫитерет. Аннене хавхалантараканӗ, пурнӑҫра шанчӑк парнелекенӗ пирӗн атте Петр Алексеевич. Ҫулсем иртрӗҫ. Эпир ачисем ҫитӗнсе вӗҫен кайӑксем пек тӗрлӗ ҫӗре салантӑмӑр. Пире сирӗнпе ҫухрӑмсем уйӑрсан та, нумай вӑхӑт пӗр-пӗрне курмасан та пӗлсемӗр. Эсир яланах пирӗн чӗрере пурӑнатӑр. Хисеплӗ аттепе анне, Зоя Никаноровнӑпа Петр Алексеевич. Эсир пире пӗчӗкренех ӗҫе хӑнӑхтарса, ырӑпа усала уйӑрма, ваттисене хисеплеме, ҫут тӗнчене юратма вӗрентсе ӳстернӗшӗн, савӑнӑҫра та хуйхӑра та юнашар пулнӑшӑн ҫӗре ҫити пуҫ тайса кӑмӑлтан тав тӑватпӑр. Эпир сире чунтан юрататпӑр, сирӗнпе мухтанатпӑр. Хаклӑ аннеҫӗм, ҫуралнӑ кун ячӗпе чун-чӗререн саламлатпӑр. Ҫирӗп сывлӑх, нихӑҫан иксӗлми телей, юмахри пек илемлӗ юрату, пур ҫӗрте те ӑнӑҫу сунатпӑр. Чӗререн юратса мӑшӑрӗ, ывӑлӗсем, кинӗсем, ҫичӗ мӑнукӗ, тӑванӗсем, ывӑлӗ Владимир Асхва шӑрантаракан илемлӗ юра парнелеме васкатпӑр. Вӑштӑр-вӑштӑр шухӑ ҫил авать йывӑҫ хунавне. Эп ҫуралса ӳснӗ кил кӗтет хӑйӗн ывӑлне. Акӑ юрӑ илтӗнчӗ, тен, ачалӑхран. Атте-анне килӗнчен халӗ аякра. Тен, ачалӑхран атте-анне килӗнчен халӗ аякра. Тӑван ял кӗвви пулӗ, тӑван ен сасси чӗреме ҫунтарать. Ӗмӗр асӑмра юлӗ тӑванлӑх юрри, чуна пӑлхантарать. Утас тенӗ анлӑ ҫул вӑрман ҫумӗпе иртет. Ун пӗр енӗ сарӑтӑл пуҫне тайса чӳхенет. Акӑ юрӑ илтӗнчӗ, тен, ачалӑхран. Атте-анне умӗнче пысӑк парӑмра. Акӑ юра илтӗнчӗ, тен, ачалӑхран. Атте-анне умӗнче пысӑк парӑмра. Тӑван ял кӗвви пулӗ, тӑван ен сасси чӗрене ҫунтарать. Ӗмӗр асӑмра юлӗ тӑванлӑх юрри, чуна пӑлхантарать. Атте-анне, кӑмӑлу тӳпери хӗвел. Хисеп туса ывӑлу ҫырчӗ ҫак кӗвве. Тӑван ял кӗвви пулӗ, тӑван ен сасси чӗреме ҫунтарать. Ӗмӗр асӑмра юлӗ тӑванлӑх юрри, чуна пӑлхантарать. Ҫут тӗнчере чи юратнӑ ҫыннӑмӑра, хаклӑ та ытарайми мӑшӑра, аттене, ырӑ кӑмӑл та пултаруллӑ хуняҫана, ӑш пиллӗ асатте кукаҫуне, Элӗк районӗнчи Якунекасси ялӗнче пурӑнакан Владимир Петрович Константинова 60 ҫулхи сумлӑ юбилей ячӗпе чи ӑшӑ та ырӑ сӑмахсемпе саламлатпӑр. Владимир Петрович Ҫӗрпӳри ял хуҫалӑх техникумне вӗренсе пӗтерсен «Звезда» хуҫалӑхра, Элӗкри сельхозхиминче, райбиагрофирмӑра, Элӗкри Иволга сӗт-ҫу заводӗнче, халӗ Элӗкдорстрой пӗрлешӳре водительте ӗҫлет. Унӑн ӗҫ стажӗ 40 ҫулпа танлашать. Тӑрӑшса ӗҫленӗшӗн пӗрре мар хисеп хучӗсене, хаклӑ парнесене, ӗҫ ветеранӗ хисеплӗ ята тивӗҫнӗ. Владимир Петрович пилӗк пӗртӑванран чи асли. Пӗрле ӳснӗ шӑллӗсемпе йӑмӑкӗпе шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса туслӑ пурӑнать. Мӑшӑрӗпе Фея Панкратьевнӑпа алран ал тытӑнса пурнӑҫ ҫулӗпе 38 ҫул пӗрле утаҫҫӗ. Иккӗшӗ тӑватӑ ачине аслӑ пӗлӳ парса ура ҫине тӑратрӗҫ. Ҫакӑншӑн ҫӗре ҫити тайма пуҫ вӗсене. Аттепе аннене чунтан юрататпӑр. Паянхи кун аттемӗре иксӗлми вӑй-хал, вӑрӑм кун-ҫул сунатпӑр. Атте юратӑвӗ тӗлӗнмелле юрату. Ытлашши сӑмах, вышкайсӑр ачашлӑх ҫук унта. Анчах вӑл тинӗс пек аслӑ, ҫӳллӗ ту пек мӑнаҫлӑ та капмар. Атте вӑл тӗрек, атте вӑл тымар, атте вӑл чи шанчӑклӑ тус. Хаклӑ ҫыннӑмӑр. Эпир сире аннемӗрпе иксӗре ҫунат парса вӗҫтернӗшӗн, пирӗншӗн тӑрӑшнӑшӑн, телей пилесе пурнӑҫ ҫулӗ ҫине кӑларнӑшӑн, кил-ҫурт вучахне упранӑшӑн ҫӗре ҫити пуҫ таятпӑр. Эсир кирек хӑҫан та пире пулӑшма хатӗр. Хаваслӑ йӑл-кулӑрпа хӑвӑр патӑра туртатӑр. Вӑрӑм та ӑраскаллӑ пурнӑҫ ҫулӗпе малтан мала утса пыма ҫирӗп сывлӑх, чӑваш сурпанӗ пек вӑрӑм кун-ҫул сунатпӑр. Телей тӑкӑнса тӑтӑр, юрату ҫемьере килӗшӳ хуҫалантӑр, ӗҫӗ-хӗлӗ яланах ӑнса пытӑр. Сӗтеле ҫӑкӑр-тӑвартан кӗрекӳ ҫывӑх тӑвансенчен ан татӑлтӑр. Тавах сана ырӑ кӑмӑлушӑн, пулӑшу пама яланах хатӗр пулнӑшӑн, ырӑ ӗҫӳсемшӗн. Пирӗн пурнӑҫа кунсерен ҫӗнӗ хум вӗрсе кӗртнӗшӗн тавах сана. Эсӗ пирӗн телей те савӑнӑҫ. Эсӗ пирӗн пурнӑҫ илемӗ. Турӑ сана нумай ҫул пурӑнма пилетӗр. Эпир сана чунтан юрататпӑр. Чӗререн салмаса мӑшӑрӗ, ывӑлӗпе виҫӗ хӗрӗ, кинӗпе икӗ кӗрӳшӗ, пилӗк мӑнукӗ, хӑтисемпе тӑхлачисем, ҫывӑх тӑванӗсем. Атте ӗҫӗпе, ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ Елена Османова шӑрантаракан Аттен ҫуралнӑ кунӗ юрӑ ыйтатпӑр. Ман аттен паян ҫуралнӑ кунӗ, Турӑ патӑр тата кун-ҫулне. Сахал мар хура-шурне вӑл курнӑ, пурнӑҫ ир шуратнӑ ун пуҫне. Сахал мар хура-шурне вӑл курнӑ, пурнӑҫ ир шуратнӑ ун пуҫне. Ах, аттеҫӗм татах пурӑн эс пире савӑнтарса, эс ӳстернӗ шурӑ хурӑн нумай лартӑр кашласа. Сан садра ҫитӗнеҫҫӗ тӗрлӗ-тӗрлӗ йывӑҫсем, хирӗнне чупса ҫӳреҫҫӗ чун юратнӑ мӑнуксем. Сан ҫине анне пӑхать ытарлан, асилет тен иртнӗ кунсене. Санпала ҫеҫ хӗрте виҫӗ ывӑл ҫуратса пӗрле ӳстернине. Санпала ҫеҫ хӗрте виҫӗ ывӑл ҫуратса пӗрле ӳстернине. Ах, аттеҫӗм татах пурӑн эс пире савӑнтарса, эс ӳстернӗ шурӑ хурӑн нумай лартӑр кашласа. Сан садра ҫитӗнеҫҫӗ тӗрлӗ-тӗрлӗ йывӑҫсем, хирӗнне чупса ҫӳреҫҫӗ чун юратнӑ мӑнуксем. Ах, аттеҫӗм, эпир сана юрататпӑр. Ах, аттеҫӗм, санпа мухтанатпӑр. Ах, аттеҫӗм, эс пурришӗн Турра тав тӑватпӑр. Нумай-нумай ҫул пурӑнма ырлӑх-сывлӑх сунатпӑр. Ваттисем каланӑ халалла эс, пурнӑҫланӑ атте чӑннипех. Эс кайсан та тем чуль йывӑҫ кашлӗ, яту юлӗ сан мӑнуксенчех. Эс кайсан та тем чуль йывӑҫ кашлӗ, яту юлӗ сан мӑнуксенчех. Ах, аттеҫӗм татах пурӑн эс пире савӑнтарса, эс ӳстернӗ шурӑ хурӑн нумай лартӑр кашласа. Сан садра ҫитӗнеҫҫӗ тӗрлӗ-тӗрлӗ йывӑҫсем, хирӗнне чупса ҫӳреҫҫӗ чун юратнӑ мӑнуксем. Эсир Атӑл пулсассӑн тӑванӑмӑрсем пирӗн тинӗс пулаясҫӗ. Сарлака тӗршывне юратса йышӑнасчӗ. Сирӗн сӑнӑр хӗвелпе ялкӑшса ҫиҫнӗ чух питех те пысӑк телей парнелеме тӑрӑшасчӗ. Ҫывӑх ҫынсене ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ саламлас тетӗр пулсан Шупашкар хулинчи Ленин проспектӗнчи 15-мӗш ҫуртра вырнаҫнӑ наци телерадиокомпанине килме май тупӑр. Кӗтетпӗр сире. Ыйтса пӗлмелли телефон номерӗ 56 54 54. Тепре тӗл пуличчен чипер пурӑнӑр.